Leshele 43, akütsülo 1, pighive kemi 10. Isa phutsülo, O Alhou, eno Alhou kümthami launo isüsho keu tsa pitsülo. Pishi kiqhimi eno ami kucho kumomi launo igha phelo. Noye ino ijelu chekeu Lhou ke. Noye kushiye ipheve anikia. Kushiye ighimno iqo qhike launo, niye amuno kughuju shi auve apekia. Oküvü eno omi kucho putsülo. Tipaqo pelo isa phe pelo. Tipaqo pelo okimthe toghi Zion lo isa ighi pelo. Ochineki nono achekeu alo isa ulo. Tileno ino omla keu khachelo uni. O Alhou, nono ilo kivi igha keqepu ke. Ino akighi lebo küigha no, alephe oshe kheni, O Alhou. Ilhou, niye kushiye amlo küsashi anikia. Niye kushiye amlo putakhi anikia. Ino Alhou lajuni cheni, eno ino itaghi pa shekheni cheni, ikukuphu eno Ilhou.